Kardom Karbi Anglong West Karbi Anglong la pen di Mahasara rapan nilihin pen non kewanggi Ingraji ningkan suri hini ra ningkan ingkora hini 2022 sengkan kimi langsung ningkang sama Kardom doan solang dorat pantame pipa jirik lo asi nilihin pen nili Karbi Anglong arat West Karbi Anglong arat la pen di Mahasara pan kacuning ri ke lahilo je itu malong ri non puta me papi ola asi la songbong pen name ke paplang atawar ke damtang ningkan pli Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di Mahasau tame kacing thurahin ke paplang don la so atawar awar sailong lo so teng pen claim nam se pini Karbi Anglong araje tame nang tilar lo lasi laso ke claim ba malong ne di rat phan ga chuning ri ge lo itum dhora malam pen nimar alam pen khe alam pen jutang alam pen nang bang kacuri kacubhong abede nang po ke dam tang ning kan pli le mon sam pen ke do pen itum kaching thuramo ke claim long awar sai ke long san thak thak si ke bang jin ning kan suri hini ra ning kan ko ra hini 2022 bang so new year hot aso ning kan dame itu mon sampai dopen itu malong ri metang hawar itu malong patame kapak lari apa prangi pan ketle medam long itu solang do ratum tame sorkar long cerab don lonang lapen niliputi bang lalo ye non bang sopor litum anotin tame kamunti nai kenang cot je eok epran jong si meme pulote itu rata farman khe farman longri farman le claim yi pusame claim ne la se ok prana bang according jira tum tame bang putin solang do rat tame mata nei je ok pran ke mesen nang ji pulote tum ke do ke thaka chere atema tum chini lo bang so corona virus covid 19 ke bang joine ningkan hini ke tum papi nang kok lo chere nang kok lo la song bong pen pen ana according jira tum tame aprana moi tame dam nang lo la ke tum Karbi Anglong arlo pen mata me itu me khini pen thek donong lo eno hini pa ro donong lo lasi nili ka chuning ri bang lai lo mane akorte injer bang jong se corona vaccine KNA bang dolang pulote prap jin pen nangli medical health center dam pen corona bang so vaccine KNG phan si nili chuning ri lo la penon iri tum ka do ita chini lo isi third wave ke bang do omicron po la so omicron corona pen lo ka chikil la se omicron nola bang ke kachi unta prapik phere meme pirthenon che thang tobli lo system ko pai me Karbi Anglong non manang le lang la se lanang le frang le tum ke do ke thak tame covid la so behavior ateng pen ko son se tum ke do ke thak nei ma social distance pendang lok mask ka chiku pendang lok hand sanitizer pendang lok iri tum kai ke tame properly ka use thagi phan anutin abang putame cherok tok pensi claim nang ko busini chining ri lo lapen kado kawe solang dorat la district ke thamarat paname ningkan kimi bangso ningkan along bang okpran ke messenger pan lapen ningarong ningaje pen nang atum alive nang letum ke claim ke damalong tame ke chun wan ke joy ke pen ke chun ji lapen nang letum ke mangateng pen ke pachok ji along arnam kai ke tame akhir rume nang padodo nang pu arnamang no jardom si niri puthot kado kawe phan ninga krong pen suri ningkang sama Kardom PC nilam the Pasington koklo Kardom Happy New Year 2022